guys, so ke journey lo tha vlog laga channel te welcome kore ase moi ta nakim ma pungching na ase moi laga posting place pura lo 12 13 kilometer ahi jae town de do aji nami se moi ache yede moi apni nang ke dikha bole laga thaka to etu nakim ma jaga ase main town ere ase nakim ma aro moi ena korai le to moi la background de sase etu do tel tipo ase aro mau aro ina korai gina, dekhai disi kule to moi, dekhai dibo moi point korina itu to SBI purana ase, itu shift korina aro tadi jase, only be just opposite itu naga jika le to, yate moi ki dikhabole ase kule to, ekta hardware dukan, itu ekta dikhabole ase, tai kan khola to saman kan to pura ready korina aha ase, to ahi gina saman kan to ready kurina pura break sek pura sob punai gina aro ta kan eta hi arrangement kura ase to etu pura age de kuri thaka kan laga etu kan de advance loi gina laga noi gina ta kan bi nijur kamai gina khabo nijur ki professional ase etu kuri bo koi gina ta kan ekta name play tai bi naga thaka laga mano ase etu pura tai bi enaga tak to kuri bo pare koi na tai bi etu exercise kuri bo koi na etia tai start hobole ase almost open to kurisho libe etia to তাই মান এটা তো সেল আউট তো হোৱা নাই কিন্তু ইটো আছে মই এটা ব্যাকগ্রাউন্ডে মই দেখাই দি আছে মই পিছে দি আছে খোলা তো বলিছ হই নিবে মানুহ নাই কিনা তো একো কৰি কিনা নাই তে দেখান বিগাবি না হলিবে এটা এটো স্টার্ট কৰিবলৈ আছে ইয়াতে থাকা মানুহ নাগিৰ মা মানুহ হবি মন মানুহ হবি কি মানুহ হবি আই কিনা এতে লগা খান তো মছৰ অছৰ মানুহ খান তো যেতে বি ভিজিট কৰি দিবি কৈ না মই আপুনি হ লগতে এটো ৰিকুৱেষ্ট কৰি দি আছে আৰু মই ৰিপিট কৰি আছে এটো আকে দে হার্ডৱেৰ দোকান কিমান যেতে আছে নাগিন মোৱাদে টাউন দে এটোখন তাইখন এডভান্টেজ লবলৈ লগা নহয় তাইখন বি নিজৰ আনএমপ্লয় আছে দূৰা এটোখন কৰি কিনা খাব নিমিতে তাইখন এটো দোকান খুলি আছে এতিয়া ইয়াতে চাই আছে আপুনি কান ইয়াতে নেম প্লেট পি নাই দিয়া নতুন খুলি আছে আৰু মই চাকাটো কৈ দিছে এইটো আইঅচি আছে নাগিন মোৱা আৰু এছ পি আই পুৰণা এইটো অপজিট মিডলতে আছে এইটো এইটো কাৰণে আৰু ৰান কৰিবলৈ আছে এইটো কাৰণে এইটো এইটো লগা দোকানতে আপুনি কাম লগতে গৈ দিয়া আছে তো ফাৰ্ষ্ট মই চব গৈ দিছে এতিয়া নেম প্লেটখন দি লিখা নহ'লে বি এতিয়া মই এইটো অনাৰ্ছ এইটো দোকান আছে তাৰ লগতে বি এটা দুটা কথা কৈ কিনা তাইখন নিজেও ক'বলৈ লগা হ'লে বি মই পূৰা কৈ দিলে বি ক'ব দিব হ'লে বি লগ কৰিব পোলা তো গাইজ এইটো নিচিনা আছে তো গাইজ কোৱা নিচিনা মই কিমান ডিটেইলছ দিবলৈ থাকিছে কি ক'বলৈ থাকিছে মই কৈ দিছে এতিয়া মই অৰ্ণাৰ খান লগতে আহি কিনা মই বহি কিনা তাইখন লগতে বি এটা দুটা কথা ক'বলৈ দিবলৈ আছে টাইম দিব তো এইটো দুইটা আছে তাই আছে তাই চিংচান না তো একো নাই আপোনাক একবাৰ নাম কৈ চাব তো মোৰ নাম চিংচান আছে অ'কে ন চিংচান কন্যাক আছে তাই ইয়াতে খুলি আছে দোকান তো মানুহখান কি এনেই কৈ আছে নাগিন মাৰতে হাৰ্ডৱেৰটো বিজি আছে হলে ইয়াতে বি একটা হোলচেল ৰেটতে সামান পাব তো তাইকে মনত কৰা নাম হিচাপে মানুহখান ওচৰ মানুহখান সব আহিব লাগে না তো এইটোৱে আছে একদিন ইনগ্ৰেশ্যন টাইম হ'ব এইটো টাইম দিবি আপুনি গগাই লগা ফোন বাৰ নতুন আপডেট পাই যাব ইনগ্ৰেশ্যন টাইমতে আজি জাষ্ট এনেই দোকান এৰেঞ্জি কৰি আছে মানে তো এৰেঞ্জ কৰা টাইম দে ইনগ্ৰেশ্যন টাইমতে আপোনাক আমি নতুন আপডেট দি দিব এইটো টাইমতে সব আহিবি জানিব অ'কে আমি বি কি ক'বলৈ আছে আপুনি খান কে কৈ দিছে মূলা জানকাৰী বি আপুনি খান তাক পুঞ্চাই দিছে দুবাৰ এইটোতো তাইখন পইলা পৰা খুলি কিনে থকা লগা নহয় আজিকালি নিউ ষ্টাৰ্টেড আছে এতিয়া তাইখন চামান খান এতিয়া জামা কৰি আছে এতিয়া দোকান খুলিবলৈ লগা লোকেশ্যন বি মই দেখাই দিছে তাইখন চামান খান বি পুৰা এনেকৈ জামা কৰি কিনে পুৰা এনেকৈ ৰেডি দিয়ে এতিয়াতো পিকাবলৈ লগাহি ৰেডি কৰি যা আছে তো মই আপনি খান লগতে ৰিকুৱেষ্ট কৰি কিনে আৰু মই আপনি খানকে সামান খান দি দেখাই দিব চাবি আপনি খান কি কি সামান দেখা আছে গোটাই ইউজ কৰা লগা খৰ পোনা টাইম দিয়ে আৰু কি লগা ইউজ কৰিব চব চিজ সিহঁতি পাই যায় আছে কিমান দেখাই দিয়া আছে এইটোহি নহয় আৰু পিছে আনিবলৈ আছে লাইক লগা
Kor laga chis ki laga ase building ponakan ki kiso water pipe aro sob chis taikhan reti kurigna enaka aikina ase to morang kurigna apni gan yate olebi visit kuri dibi koi kina itu apni gan lugu dichu na dia ase to taki bo ulab saman kan moi dikhai dibo morang kurigna viewers kan sai dibi koi na moi apni gan lugu de moi request kuri te ase kais dunya di tu amkan ekchune chungi motu kurigna thaga laga dunya ase itu ura ajikal hi notun khola laga dukan te itu advertise kori di ase apni han itu dukan de bi ai kina loi dibi amakan motot na korile to kon bra motot koribo itu karone apni khan bi moram kori kina itu dukan visit kori dibi nis kan so pai jabo koina itu bi apni han logote jankari di ase guys one is na itia itu dukan tu itia chalu nai apni kan moram kore kina moi ta kan laga numbers aro dukan laga description de dibo moram kore kina check out kore dibe aro saman lage bole do etu to dusra description hoy to etu to nakini mora under moon district de ase guys I can visit kore dibe koi na apni ke chunne de ase to so ready kore ase itia dekhan itia to ekta saman bi bikana dekhan ani na itia arrange kore ase aro akke bi kwan is na aro dekhan aro saman kan bi so ani bole laga re ti ase tu to moi aro repeat kore ase third time etu to nakin mura IOC or etu state bank purana SBI purana SBI nakin mura laga ekdom center etu machate ase moi aro machat laga dikhai de ase tik etu back side laga etu ase koi na apni nge chunai de ase khan de ki kobla ase koi dese moram gori na visit kori dibe de koi na moi chunai de ase guys apni laga ase kina ka arrangement ja ase aro kina guru ase kotha to naungi bo tak jun laga sizing ase ajikali notun khola laga ase purana numai etu pura aro moi etu te plus kori de ase etu pura purana notun hesab nai apni han yati dukan de bi etu laga hardcore dukan de bi visit kori de bi kori na apni ke chunai de ase thank you guys